Mwa, Premlal Darshan, lider di Parti Sosialis Vilazwa de Notre-Dame, enn lekip nou finn prezante, nou sinbol se sizo. Bon, etan ki enn ansien konsey distrik, konsey vilaz, nou finn resi mont enn lekip. Nou lekip finn mete a enn moman bien spontaneman, parski nou organize enn trwaziem az, zenn, mwin zenn, pou servi vilaz, e nou deza servi vilaz. Nou pre, nou ena enn program bien, bien etofe pou vilaz, pou kapav fer devlope. Nou pa pe promet abitan pou kas montagn, swa pou fer lamer sek. Nou, nou pe propoz enn program de fleksibilite pou toulezour. Lanvironnman, kiltirel, sosiokiltirel, zenn, etidian e trwaziem az. Nou premie priorite, se lanvironnman. Parski kan nou get nou vilaz, nou deza enn kandida ki prezante, kan ou get divan so laboutik mem, ena katra. Li enn kandida, li enn konseye, me mo dimann mwa kot lanvironnman ete. Nou, nou pe dir sak landrwa, nou pou donn bon landrwa pou plant bann fler, zarb pou kler. Deziem, nou ena enn problem delo dan Notre-Dame. Sa nou bizin rezoud o nivo Village Council. Trwaziem, nou pe propoz bann zenn enn libreri. Ek pa bliye, kote la sant de la madam, sant de la zenes, sant foutbol, se an 92, nou parti ti fer demann, se nou ki finn pran devlopman, sa later la, se nou ki ti fer aste par local government, ki zordi ena devlopman dan sa landrwa la. Pran Pie Lafours, pou vinn ziska Dick Road lao, pran ziska Ronpwin, pou vinn ziska Pon Lasenn, se nou ki finn fer alepok, an 92, lekleraz semin. Sa lepok la, nou sinbol ti lalanp kinke. Nou ti eli 12-0. Korek? Aster, nou ena sertin program, mo pa kapav dir li. Demin dan miting, nou ena boukou evennman. Parski ena konseye, finalman, sa, kouma apel, poul sote avek dite pir. Azordi, li pe dir enn ranz boukou zafer dan landrwa. Vwala sa mo pe dir. Mersi, nou ena boukou program. Mo dir master. Bon. Ibrahim Faroudine Mobo, parti Small Planters Labourers and Farmers Party. Vwala nou lanblem. Larezon nou pe poz kandida, nou, nou trouve ki nou landrwa ti bien bizin bann infrastriktir kom semin, e ainsi de suite. E nou, nou pe vinn avek enn program, enn pli gro program ki zame dan Moris enn parti inn akonplir. E si nou pe vinn avek lamazorite di gouvernman, nou pe met an plas kot momem kom prezidan de sa parti la, mo pe donn de arpan terin pou amenaz enn lafwar de 100 latab. Kot sa 100 latab la pou atribiye selman a bann abitan de Notre-Dame. Dezieman, nou pe fer so parking pou vwatir. Trwazieman, mo pe donn demi arpan terin a enn arpan terin pou fer enn zardin kominoter dan landrwa. Si mo kapav poz zot kestion, wi. Mo dir ou de arpan terin. Wi. Kot zot gagn sa terin la, zot? Terin la pou mwa sa. Ah, dakor. Li apartenir a mwa. Li lor mo nom, kontra dan mo lame. Se sa nou pli gran proze dan landrwa. Nou pe fer sa lafwar la, kot 100 dimoun dan landrwa pe gagn travay pou vann zot lartik lor latab, savedir nou pe grandi sa lekonomi sa landrwa la. E dezieman, mo pe donn enn demi arpan, enn arpan terin pou fer enn zardin kominoter. Touzour terin pou ou sa, hein? Touzour terin pou mwa. Kifer, kan COVID-19 ti frape, nou ti dan lapanik. Dan lapanik de ki nou pou konsome, ki pou arive. Me se sa mo pe devlop sa bann proze la, pou nou amenn enn lotosifizans dan nou landrwa. De kote alimantasion, ki lelevaz, ki de laplantasion, nouritir. Mwa se Nadim Jomir. Zordi, mo dan group Mouvement de l'Avenir avek sinbol diaman. Pou mwa, personelman, mo pa ti kontan zordi pou poz kandida. Me kan nou pe get nou landrwa, pandan 8 an, ler mo pe get kot nou ti ete, e apre 8 an, 2020 la, kot nou ete, sa pous mwa. Sa fer mwa realize ki vremem nou bizin poz kandida. Kan nou get bien, nou ena 8 an, pran ziska 2012 pou vinn ziska 2020, kot nou ete, kot nou sorti, nou terin foutbol, nou bann personn aze, nou bann zenes, kot zot ti ete, e aster la kot zot vini, li grav. Kan nou pe get nou lavi sosial dan enn vilaz kouma Notre-Dame, kot tou le dimans nou ti ena aktivite. Nou ena enn terin foutbol ki tou le dimans nou ti oblize ena kiksoz. Me la, kan, mo pa kone, mo pa pou pran non, me selman kan enn lekip inn vinn o pouvwar pandan 8 an, normalman, dan Moris, mo pa kone si pena, me dan lemond, enn tournwa foutbol, nou koumanse avek enn lalig, wit lekip, enn tournwa foutbol fer pandan 4 an e termine par enn Eta Sal. Dan lemond pa existe sa. Pli lekip mizer, se nou lekip. Parski nou pena fortinn pou fer met containers, nou pena fortinn pou met oriflam, nou pe depans nou prop larzan, nou pena sponsorship par bann kapitalis, nou pena sponsorship ki dimoun kapav kontrol Notre-Dame demin a lexteryer. Nou se bann sosialis, nou pe kontribie dan nou pos tigit par tigit. Konbien? Li kapav 1000 roupi par kandida. Kan ou kapav vizite nou lafis sinp, nou pa finn met oriflam, nou pa finn tap tanbour, kan nou finn al depoz kandidatir, nou finn fer enn kandidatir sivilize ki dimoun, pa sinpleman foutbol ki interese dan sa landrwa la. Ena lot kiksoz ki pli inportan, ena frir ladrog dan Notre-Dame. E mo fek rant dan sa parti la. E nou pe fer nou kanpagn bien, kom dabitid. E dan nou kanpagn, nou ena nef personn. Dan nef personn la, nou ena trwa madam. E nou pa'nn finn pran larzan avek bann madam la, parski zot pa travay, e sa enn etidian. Nou parmi bann sis om, nou kontribie sakenn. Nou finn ed bann la e nou pe fer nou kanpagn forteman, san ki nou gagn okenn problem avek personn. Dayer, Ofet, mo pou dir, ou kone mwa, mo bizin lor sinpati, se pa nou lekip li mizer, se pa ki, se nou, nou pe depanse parski nou pou bizin depanse pou landrwa. Seki nou, nou pe fer, di moman ki nou poz kandida dan landrwa, antan ki zenn, mwa, mo ti lor terin kan ti ena Covid, mo ti ena tou mo bann kamarad, kouma mo poz kandida, bann la dir mwa, to kone, mwa, mo pou donn twa sa, mwa, mo pou donn twa lot, nou pa bizin kas nou. Zis avek soutien ki mo ena, avek, dan landrwa, avek samem, mo ena ase pou mo fer mo kanpagn e nou pe fer li kouma bizin. Me konbien apepre? Nou pa'nn depans enn sou, parski tou mo bann kamarad dan landrwa, sa lafis ki ou pe trouve la, mo kone enn kamarad inn ofer mwa, bann lezot, parski nou bann zenn nou, kot bann la ti bizin mo ed, mo la, mo lekip inn ed zot. Alor zordi, kouma nou vinn dan kanpagn, zot tou inn ofer nou zot soutien, depi ler la, dan mo pos mo pena kas, me selman gade, mo kone mo ena zot soutien. Me sirman, ena enn bayer de fon par deryer ki pe finans zot. Hein? Non, non, mo, kouma mo pe dir ou, si kouma dir mo depans enn sou, mo depans li pou mwa personel. Me selman kouma dir pran kas met lor latab pou depanse, sa nou pe gard sa pou bann dimoun. Parski ou kone kifer, parey kouma mo pe dir ou, kan ti ena, ou kone, kan nou rant dan eleksion, seki inn pous nou, se kan ti ena Covid, kan ti ena tou sa bann seki pe koze la la, mem avan, mem apre, kan mo vwazin pena manze, sa ki ti inportan pou nou. Alor la la, nou pa pou al depanse, se pa montre sa, montre lot. Nou problem, kan nou vini la, nou, omwin, la moindre des choses, nou bizin kone enn dimoun, mo vwazin, li pa kapav pena manze. Si mo depanse, mo depans lor kiksoz ki, mo kapav depans lor papie, mo kapav depans lor oriflam. Sa se bann dimoun ki pou donn nou. Nou, nou pou depanse, nou depans lor kiksoz ki baz, nou bizin enn, mwa, mo problem, si sak dimoun kouma nou, so vwazin, li bizin asire ki li ena manze dan so lakaz, mo panse pli gro problem nou pou regle. Nou anvi ki, kouma dir, kan nou rant dan Village Council, kan nou rantre, nou rantre avek nou nef kandida. Me nou pa kone eski ki ena dan dimoun so leker. Kouma zot pou vote, kouma zot pa pou vote, sa nou pa kone. Me nou, kouma nou pe demann laport enn dimoun, sirtou nou pa'nn fer meeting, gran gran meeting nou pa'nn fer. Kouma nou pe ouver nou panfle, nou pe dir, madam, misie, madam, nou nef kandida la. Fer nou met nou an tet ot pou zot resi aboutir a bann manifes ki nou mete la. Se zot bizin met nou, zot bizin met sa lanblem la an oter. Si zot pa met sa lanblem la an oter, savedir zot pa pou gagn sa bann proze ki nou pe dir la. Alor, bann elekter si pe dakor avek seki nou pe dir, me mo pa kone kouma bann la pou vote. Kanpagn pe deroule tou fair play. Sakenn pe respekte adverser. Partou kot nou pe ale, tou bann sitwayin, tou bann elekter, tou bann dimoun pe resevwar nou bien. Selman nou pa kone ki ena dan zot leker, sa zot pou vote, sa pa pou vote, nou pa kone. Demin zot eli, dimans tanto zot kone zot eli. Kouma lindi pou prezante pou zot, pou lekip e pou le vilaz? Si nou eli, nou deza fer travay, depi 92 a 98, nou deza fer travay, nou konn fer travay la kouma bien. Apre, nou ena bann sizesion, boukou bann sizesion pou aporte a nouvo vilaz e a nouvo NDU, a nouvo gouvernman. Demin, nou pou anonse dan meeting. Kanpagn, pandan avan semenn la, kot nou'nn ale, bann-la inn bien resevwar nou. Nou pa'nn fer nanye avek bann adverser, tou nou'nn pase korek. E kouma nou tou, kouma dir, nou la kom enn fami, nou pe pase korekteman, li bien korek. E mo panse, kouma nou pe dir, vote Blok, vot Blok. Me sipozeman, kouma nou lekip, sipoze nou, nou pe eli, nou pe vinn devan, kouma nou eli, nou pou remersie tout lavilaz pou sa koudme ki zot pe donn nou la, avek zot soutien.